Ella me dijo que hubiera hablado con el director antes de la reunión. Ella me dijo que hubiera hablado con el director antes de la reunión. Si hubieras comido más temprano, no tendrías hambre ahora. Si hubieras comido más temprano, no tendrías hambre ahora. Nos sorprendió que ellos hubieran vivido en esa casa tan antigua. Nos sorprendió que ellos hubieran vivido en esa casa tan antigua. Era improbable que yo hubiera trabajado allí sin que nadie me viera. Era improbable que yo hubiera trabajado allí sin que nadie me viera. Ojalá hubiéramos estudiado más para ese examen tan difícil. Ojalá hubiéramos estudiado más para ese examen tan difícil. No creía que tú hubieras comprado un coche tan caro. No creía que tú hubieras comprado un coche tan caro. Era extraño que ella hubiera vendido todas sus joyas de repente. Era extraño que ella hubiera vendido todas sus joyas de repente. Si ellos hubieran abierto la ventana, habría entrado aire fresco. Si ellos hubieran abierto la ventana, habría entrado aire fresco. Me molestó que vosotros hubierais cerrado la puerta con llave sin avisar. Me molestó que vosotros hubierais cerrado la puerta con llave sin avisar. Dudaba que el autor hubiera escrito esa novela en solo un mes. Dudaba que el autor hubiera escrito esa novela en solo un mes. No parecía que usted hubiera recibido mi correo electrónico la semana pasada. No parecía que usted hubiera recibido mi correo electrónico la semana pasada. Lamenté que el tren hubiera partido antes de nuestra llegada. Lamenté que el tren hubiera partido antes de nuestra llegada. Era imposible que nosotros hubiéramos subido la montaña sin el equipo adecuado. Era imposible que nosotros hubiéramos subido la montaña sin el equipo adecuado. Si él hubiera bajado las escaleras con cuidado, no se habría caído. Si él hubiera bajado las escaleras con cuidado, no se habría caído. No recordaba que yo hubiera metido los documentos en ese cajón. No recordaba que yo hubiera metido los documentos en ese cajón. Era bueno que tú hubieras sacado la basura antes de que oliera mal. Era bueno que tú hubieras sacado la basura antes de que oliera mal. Me alegré de que ella hubiera puesto flores en la mesa para la cena. Me alegré de que ella hubiera puesto flores en la mesa para la cena.
Si nosotros hubiéramos salido a tiempo, habríamos evitado el tráfico. Si nosotros hubiéramos salido a tiempo, habríamos evitado el tráfico. No sabía que ustedes hubieran entrado al edificio por la puerta trasera. No sabía que ustedes hubieran entrado al edificio por la puerta trasera. Sentí que ellos hubieran mirado hacia otro lado cuando pasó el accidente. Sentí que ellos hubieran mirado hacia otro lado cuando pasó el accidente. Ojalá hubierais escuchado las instrucciones con más atención. Ojalá hubierais escuchado las instrucciones con más atención. Si yo hubiera hablado con más claridad, me habrían entendido. Si yo hubiera hablado con más claridad, me habrían entendido. Era evidente que el niño hubiera comido todo el pastel a escondidas. Era evidente que el niño hubiera comido todo el pastel a escondidas. Nos preguntábamos si ella hubiera vivido una experiencia tan traumática. Nos preguntábamos si ella hubiera vivido una experiencia tan traumática. Dudaban que vosotros hubierais trabajado tan duro como decíais. Dudaban que vosotros hubierais trabajado tan duro como decíais. Si tú hubieras estudiado arquitectura, ahora serías diseñador. Si tú hubieras estudiado arquitectura, ahora serías diseñador. Era poco probable que nosotros hubiéramos comprado una casa sin verla antes. Era poco probable que nosotros hubiéramos comprado una casa sin verla antes. Me sorprendió que él hubiera vendido su colección de libros tan valiosa. Me sorprendió que él hubiera vendido su colección de libros tan valiosa. Si usted hubiera abierto la carta inmediatamente, habría visto la noticia. Si usted hubiera abierto la carta inmediatamente, habría visto la noticia. No creíamos que ellos hubieran cerrado el negocio de forma permanente. No creíamos que ellos hubieran cerrado el negocio de forma permanente. Era importante que yo hubiera escrito una disculpa formal por el error. Era importante que yo hubiera escrito una disculpa formal por el error. Si ella hubiera recibido el paquete ayer, lo tendría aquí ahora. Si ella hubiera recibido el paquete ayer, lo tendría aquí ahora. Lamentaban que el barco hubiera partido sin ellos a bordo. Lamentaban que el barco hubiera partido sin ellos a bordo.
No imaginaba que tú hubieras subido los precios sin consultarme. No imaginaba que tú hubieras subido los precios sin consultarme. Era necesario que nosotros hubiéramos bajado el volumen de la música antes de medianoche. Era necesario que nosotros hubiéramos bajado el volumen de la música antes de medianoche. Si vosotros hubierais metido las llaves en el bolso, no las habríais perdido. Si vosotros hubierais metido las llaves en el bolso, no las habríais perdido. No parecía que él hubiera sacado buenas notas en el último trimestre. No parecía que él hubiera sacado buenas notas en el último trimestre. Me gustó que usted hubiera puesto tanto esfuerzo en el proyecto. Me gustó que usted hubiera puesto tanto esfuerzo en el proyecto. Si yo hubiera salido con ella, ahora seríamos novios. Si yo hubiera salido con ella, ahora seríamos novios. Era obvio que ellos hubieran entrado sin permiso por la ventana rota. Era obvio que ellos hubieran entrado sin permiso por la ventana rota. Ojalá hubiéramos mirado el pronóstico del tiempo antes de planear el picnic. Ojalá hubiéramos mirado el pronóstico del tiempo antes de planear el picnic. No sabía que tú hubieras escuchado esa canción tantas veces. No sabía que tú hubieras escuchado esa canción tantas veces. Si ustedes hubieran hablado con el jefe, el problema se habría resuelto. Si ustedes hubieran hablado con el jefe, el problema se habría resuelto. Era raro que nosotros hubiéramos comido en ese restaurante sin invitación. Era raro que nosotros hubiéramos comido en ese restaurante sin invitación. Me alegraba de que ella hubiera vivido esa aventura en su juventud. Me alegraba de que ella hubiera vivido esa aventura en su juventud. Si él hubiera trabajado en esa empresa, conocería a todo el mundo. Si él hubiera trabajado en esa empresa, conocería a todo el mundo. No creí que vosotros hubierais estudiado el tema a fondo antes de la discusión. No creí que vosotros hubierais estudiado el tema a fondo antes de la discusión. Era posible que yo hubiera comprado el mismo vestido que tú por accidente. Era posible que yo hubiera comprado el mismo vestido que tú por accidente. Si nosotros hubiéramos vendido las acciones a tiempo, seríamos ricos. Si nosotros hubiéramos vendido las acciones a tiempo, seríamos ricos.
Dudaban que tú hubieras abierto la puerta con esa llave antigua. Dudaban que tú hubieras abierto la puerta con esa llave antigua. Sentí que ella hubiera cerrado los ojos para no ver la escena triste. Sentí que ella hubiera cerrado los ojos para no ver la escena triste. Ojalá hubierais escrito una carta de recomendación para mi solicitud. Ojalá hubierais escrito una carta de recomendación para mi solicitud. No era cierto que ellos hubieran recibido el pago completo por el trabajo. No era cierto que ellos hubieran recibido el pago completo por el trabajo. Si yo hubiera partido a tiempo, habría llegado para la ceremonia. Si yo hubiera partido a tiempo, habría llegado para la ceremonia. Era improbable que usted hubiera subido esa colina con su lesión en la rodilla. Era improbable que usted hubiera subido esa colina con su lesión en la rodilla. Me sorprendió que nosotros hubiéramos bajado la temperatura del horno sin darnos cuenta. Me sorprendió que nosotros hubiéramos bajado la temperatura del horno sin darnos cuenta. Si ellos hubieran metido el coche en el garaje, no se habría mojado con la lluvia. Si ellos hubieran metido el coche en el garaje, no se habría mojado con la lluvia. No recordaba que ella hubiera sacado fotos durante la boda. No recordaba que ella hubiera sacado fotos durante la boda. Era esencial que tú hubieras puesto las medicinas en un lugar seguro. Era esencial que tú hubieras puesto las medicinas en un lugar seguro. Si vosotros hubierais salido más temprano, habríais cogido el primer tren. Si vosotros hubierais salido más temprano, habríais cogido el primer tren. Dudé que él hubiera entrado a la habitación sin hacer ruido. Dudé que él hubiera entrado a la habitación sin hacer ruido. Me molestó que usted hubiera mirado mi teléfono sin mi permiso. Me molestó que usted hubiera mirado mi teléfono sin mi permiso. Si nosotros hubiéramos escuchado los consejos de nuestros padres, estaríamos mejor. Si nosotros hubiéramos escuchado los consejos de nuestros padres, estaríamos mejor. No parecía que vosotros hubierais hablado con un abogado antes de firmar. No parecía que vosotros hubierais hablado con un abogado antes de firmar. Era evidente que yo hubiera comido algo en mal estado por el dolor de estómago. Era evidente que yo hubiera comido algo en mal estado por el dolor de estómago.
Ojalá hubieran vivido una vida más tranquila en el campo. Ojalá hubieran vivido una vida más tranquila en el campo. Si ella hubiera trabajado como freelance, habría tenido más libertad. Si ella hubiera trabajado como freelance, habría tenido más libertad. No creíamos que usted hubiera estudiado medicina en una universidad tan prestigiosa. No creíamos que usted hubiera estudiado medicina en una universidad tan prestigiosa. Era imposible que tú hubieras comprado todos los boletos para el concierto. Era imposible que tú hubieras comprado todos los boletos para el concierto. Si yo hubiera vendido el cuadro entonces, habría ganado mucho menos dinero. Si yo hubiera vendido el cuadro entonces, habría ganado mucho menos dinero. Lamente que nosotros hubiéramos abierto el regalo antes de la fiesta. Lamenté que nosotros hubiéramos abierto el regalo antes de la fiesta. No sabía que ellos hubieran cerrado el trato con la competencia. No sabía que ellos hubieran cerrado el trato con la competencia. Era bueno que tú hubieras escrito tus pensamientos en un diario. Era bueno que tú hubieras escrito tus pensamientos en un diario. Si vosotros hubierais recibido la alerta, habríais evacuado el edificio. Si vosotros hubierais recibido la alerta, habríais evacuado el edificio. Dudaban que ella hubiera partido el pastel en porciones iguales. Dudaban que ella hubiera partido el pastel en porciones iguales. Me alegré de que él hubiera subido las persianas para que entrara la luz. Me alegré de que él hubiera subido las persianas para que entrara la luz. Si usted hubiera bajado la voz, no nos habrían descubierto. Si usted hubiera bajado la voz, no nos habrían descubierto. No recordaba que nosotros hubiéramos metido la ropa en la lavadora. No recordaba que nosotros hubiéramos metido la ropa en la lavadora. Era importante que yo hubiera sacado conclusiones basadas en los datos. Era importante que yo hubiera sacado conclusiones basadas en los datos. Si ellos hubieran puesto más empeño, el resultado habría sido diferente. Si ellos hubieran puesto más empeño, el resultado habría sido diferente. No creí que tú hubieras salido de la ciudad sin despedirte. No creí que tú hubieras salido de la ciudad sin despedirte.
Ojalá hubiéramos entrado a la exposición cuando todavía había entradas. Ojalá hubiéramos entrado a la exposición cuando todavía había entradas. Era obvio que ella hubiera mirado la respuesta en Internet durante el examen. Era obvio que ella hubiera mirado la respuesta en Internet durante el examen. Si yo hubiera escuchado mi intuición, no habría tenido ese problema. Si yo hubiera escuchado mi intuición, no habría tenido ese problema. No parecía que vosotros hubierais hablado en serio sobre mudaros al extranjero. No parecía que vosotros hubierais hablado en serio sobre mudaros al extranjero. Me sorprendió que él hubiera comido todo el plato tan rápido. Me sorprendió que él hubiera comido todo el plato tan rápido. Si nosotros hubiéramos vivido en esa época, habríamos visto muchos cambios. Si nosotros hubiéramos vivido en esa época, habríamos visto muchos cambios. Dudaba que usted hubiera trabajado como periodista antes de ser escritor. Dudaba que usted hubiera trabajado como periodista antes de ser escritor. Era necesario que ellos hubieran estudiado las leyes locales antes de invertir. Era necesario que ellos hubieran estudiado las leyes locales antes de invertir. Ojalá hubierais comprado los suministros antes de que cerrara la tienda. Ojalá hubierais comprado los suministros antes de que cerrara la tienda. No sabía que yo hubiera vendido mi bicicleta vieja a tu primo. No sabía que yo hubiera vendido mi bicicleta vieja a tu primo. Si ella hubiera abierto su corazón, habría encontrado el amor verdadero. Si ella hubiera abierto su corazón, habría encontrado el amor verdadero. Era improbable que nosotros hubiéramos cerrado los ojos ante la injusticia. Era improbable que nosotros hubiéramos cerrado los ojos ante la injusticia. Me alegré de que tú hubieras escrito esa nota de agradecimiento a los anfitriones. Me alegré de que tú hubieras escrito esa nota de agradecimiento a los anfitriones. Si ustedes hubieran recibido el entrenamiento adecuado, estarían más preparados. Si ustedes hubieran recibido el entrenamiento adecuado, estarían más preparados. No creíamos que él hubiera partido el secreto con un extraño. No creíamos que él hubiera partido el secreto con un extraño. Era bueno que yo hubiera subido las escaleras en lugar de usar el ascensor. Era bueno que yo hubiera subido las escaleras en lugar de usar el ascensor.
Si vosotros hubierais bajado la música, los vecinos no se habrían quejado. Si vosotros hubierais bajado la música, los vecinos no se habrían quejado. Dudé que ella hubiera metido la mano en el agua helada sin gritar. Dudé que ella hubiera metido la mano en el agua helada sin gritar. Ojalá hubiéramos sacado mejores fotos durante las vacaciones. Ojalá hubiéramos sacado mejores fotos durante las vacaciones. No recordaba que ellos hubieran puesto las condiciones tan claras desde el principio. No recordaba que ellos hubieran puesto las condiciones tan claras desde el principio. Si tú hubieras salido conmigo aquella noche, todo habría sido diferente. Si tú hubieras salido conmigo aquella noche, todo habría sido diferente. Era evidente que usted hubiera entrado en pánico al ver la noticia. Era evidente que usted hubiera entrado en pánico al ver la noticia. No sabía que nosotros hubiéramos mirado la misma película 2 veces. No sabía que nosotros hubiéramos mirado la misma película 2 veces. Si ella hubiera escuchado las advertencias, no estaría en esta situación. Si ella hubiera escuchado las advertencias, no estaría en esta situación. Me sorprendió que ellos hubieran caminado tanto en un solo día. Me sorprendió que ellos hubieran caminado tanto en un solo día. Era obvio que ella hubiera bailado profesionalmente en su juventud. Era obvio que ella hubiera bailado profesionalmente en su juventud. Ojalá hubiéramos cantado esa canción en la boda. Ojalá hubiéramos cantado esa canción en la boda. No creía que tú hubieras pintado ese cuadro tan hermoso. No creía que tú hubieras pintado ese cuadro tan hermoso. Si él hubiera cocinado la cena, habría sido más saludable. Si él hubiera cocinado la cena, habría sido más saludable. Era necesario que nosotros hubiéramos limpiado la casa antes de la visita. Era necesario que nosotros hubiéramos limpiado la casa antes de la visita. Me molestó que vosotros hubierais lavado mi suéter en agua caliente. Me molestó que vosotros hubierais lavado mi suéter en agua caliente. Dudaba que ella hubiera planchado toda la ropa antes del viaje. Dudaba que ella hubiera planchado toda la ropa antes del viaje. Si yo hubiera llamado a tiempo, habría sabido la verdad.
Si yo hubiera llamado a tiempo, habría sabido la verdad. No sabía que ustedes hubieran visitado ese museo tan famoso. No sabía que ustedes hubieran visitado ese museo tan famoso. Era bueno que ellos hubieran ayudado a los vecinos después de la tormenta. Era bueno que ellos hubieran ayudado a los vecinos después de la tormenta. Ojalá hubierais buscado las llaves antes de cerrar la puerta. Ojalá hubierais buscado las llaves antes de cerrar la puerta. No parecía que nosotros hubiéramos encontrado la solución correcta. No parecía que nosotros hubiéramos encontrado la solución correcta. Si tú hubieras llevado el paraguas, no te habrías mojado. Si tú hubieras llevado el paraguas, no te habrías mojado. Me alegré de que él hubiera dejado una nota antes de irse. Me alegré de que él hubiera dejado una nota antes de irse. Era improbable que yo hubiera tomado la última galleta sin preguntar. Era improbable que yo hubiera tomado la última galleta sin preguntar. Dudaban que vosotros hubierais necesitado tanta ayuda para el proyecto. Dudaban que vosotros hubierais necesitado tanta ayuda para el proyecto. Si ella hubiera querido venir, habría reservado su vuelo. Si ella hubiera querido venir, habría reservado su vuelo. No creíamos que él hubiera amado a alguien tanto como a ella. No creíamos que él hubiera amado a alguien tanto como a ella. Era triste que nosotros hubiéramos odiado esa asignatura en la escuela. Era triste que nosotros hubiéramos odiado esa asignatura en la escuela. Si usted hubiera caminado por ese sendero, habría visto la cascada. Si usted hubiera caminado por ese sendero, habría visto la cascada. No recordaba que tú hubieras bailado flamenco en una competencia. No recordaba que tú hubieras bailado flamenco en una competencia. Ojalá hubieran cantado el himno nacional con más emoción. Ojalá hubieran cantado el himno nacional con más emoción. Era evidente que el artista hubiera pintado el mural bajo presión. Era evidente que el artista hubiera pintado el mural bajo presión. Si nosotros hubiéramos cocinado juntos, habría sido más divertido. Si nosotros hubiéramos cocinado juntos, habría sido más divertido.
No sabía que ella hubiera limpiado el garaje por sorpresa. No sabía que ella hubiera limpiado el garaje por sorpresa. Me sorprendió que el hotel hubiera lavado las sábanas tan mal. Me sorprendió que el hotel hubiera lavado las sábanas tan mal. Si yo hubiera planchado la camisa, me habría visto más formal. Si yo hubiera planchado la camisa, me habría visto más formal. Era raro que ellos hubieran llamado a medianoche sin motivo. Era raro que ellos hubieran llamado a medianoche sin motivo. Dudaba que vosotros hubierais visitado a nuestros abuelos el mes pasado. Dudaba que vosotros hubierais visitado a nuestros abuelos el mes pasado. Ojalá hubiéramos ayudado a esa organización benéfica cuando pudimos. Ojalá hubiéramos ayudado a esa organización benéfica cuando pudimos. No creía que él hubiera buscado el documento en el archivo correcto. No creía que él hubiera buscado el documento en el archivo correcto. Si tú hubieras encontrado mi teléfono, me habrías llamado. Si tú hubieras encontrado mi teléfono, me habrías llamado. Era importante que nosotros hubiéramos llevado el equipo de seguridad. Era importante que nosotros hubiéramos llevado el equipo de seguridad. Me molestó que usted hubiera dejado la puerta del coche abierta. Me molestó que usted hubiera dejado la puerta del coche abierta. No parecía que ella hubiera tomado la decisión correcta. No parecía que ella hubiera tomado la decisión correcta. Si ellos hubieran necesitado algo, nos habrían pedido ayuda. Si ellos hubieran necesitado algo, nos habrían pedido ayuda. Era claro que yo hubiera querido aceptar el trabajo, pero no pude. Era claro que yo hubiera querido aceptar el trabajo, pero no pude. Ojalá hubierais amado ese lugar tanto como nosotros. Ojalá hubierais amado ese lugar tanto como nosotros. No sabía que él hubiera odiado la idea desde el principio. No sabía que él hubiera odiado la idea desde el principio. Si nosotros hubiéramos caminado más rápido, habríamos llegado a tiempo. Si nosotros hubiéramos caminado más rápido, habríamos llegado a tiempo. Era imposible que ella hubiera bailado toda la noche sin cansarse. Era imposible que ella hubiera bailado toda la noche sin cansarse.
Dudaban que el coro hubiera cantado tan bien sin ensayar. Dudaban que el coro hubiera cantado tan bien sin ensayar. Me alegré de que tú hubieras pintado la habitación de un color tan alegre. Me alegré de que tú hubieras pintado la habitación de un color tan alegre. Si ustedes hubieran cocinado menos comida, no habría tantas sobras. Si ustedes hubieran cocinado menos comida, no habría tantas sobras. No creíamos que ellos hubieran limpiado el apartamento en solo una hora. No creíamos que ellos hubieran limpiado el apartamento en solo una hora. Ojalá hubiera lavado el coche antes de que llegaran los invitados. Ojalá hubiera lavado el coche antes de que llegaran los invitados. Era necesario que vosotros hubierais planchado los uniformes para la ceremonia. Si ella hubiera llamado al médico antes, se habría sentido mejor. Si ella hubiera llamado al médico antes, se habría sentido mejor. No recordaba que yo hubiera visitado ese pueblo durante mi infancia. No recordaba que yo hubiera visitado ese pueblo durante mi infancia. Era bueno que nosotros hubiéramos ayudado a cargar las cajas pesadas. Era bueno que nosotros hubiéramos ayudado a cargar las cajas pesadas. Si tú hubieras buscado en Internet, habrías encontrado la respuesta. Si tú hubieras buscado en Internet, habrías encontrado la respuesta. Me sorprendió que ellos hubieran encontrado el tesoro en el primer intento. Me sorprendió que ellos hubieran encontrado el tesoro en el primer intento. Dudaba que usted hubiera llevado el regalo a la fiesta sin que lo vieran. Dudaba que usted hubiera llevado el regalo a la fiesta sin que lo vieran. Ojalá hubiéramos dejado una propina más generosa al mesero. Ojalá hubiéramos dejado una propina más generosa al mesero. No parecía que él hubiera tomado en serio nuestras advertencias. No parecía que él hubiera tomado en serio nuestras advertencias. Si vosotros hubierais necesitado más tiempo, habríamos esperado. Si vosotros hubierais necesitado más tiempo, habríamos esperado. Era obvio que ella hubiera querido decir algo más, pero se contuvo. Era obvio que ella hubiera querido decir algo más, pero se contuvo. No sabía que nosotros hubiéramos amado tanto ese restaurante viejo.
No sabía que nosotros hubiéramos amado tanto ese restaurante viejo. Si yo hubiera odiado el trabajo, me habría ido hace mucho tiempo. Si yo hubiera odiado el trabajo, me habría ido hace mucho tiempo. Era poco probable que tú hubieras caminado 10 kilómetros antes del desayuno. Era poco probable que tú hubieras caminado 10 kilómetros antes del desayuno. Me alegré de que ellos hubieran bailado juntos en su aniversario. Me alegré de que ellos hubieran bailado juntos en su aniversario. Si nosotros hubiéramos cantado en coro, habríamos mejorado nuestra voz. Si nosotros hubiéramos cantado en coro, habríamos mejorado nuestra voz. No creía que el niño hubiera pintado ese dibujo sin ayuda. No creía que el niño hubiera pintado ese dibujo sin ayuda. Ojalá hubierais cocinado algo especial para su cumpleaños. Ojalá hubierais cocinado algo especial para su cumpleaños. Era esencial que yo hubiera limpiado el laboratorio después del experimento. Era esencial que yo hubiera limpiado el laboratorio después del experimento. Si ella hubiera lavado la fruta, no nos habríamos enfermado. Si ella hubiera lavado la fruta, no nos habríamos enfermado. Dudaban que usted hubiera planchado la bandera para la ceremonia. Dudaban que usted hubiera planchado la bandera para la ceremonia. No recordaba que vosotros hubierais llamado para confirmar la reservación. No recordaba que vosotros hubierais llamado para confirmar la reservación. Si ellos hubieran visitado el nuevo parque, les habría encantado. Si ellos hubieran visitado el nuevo parque, les habría encantado. Era admirable que tú hubieras ayudado a un completo desconocido. Era admirable que tú hubieras ayudado a un completo desconocido. Ojalá hubiéramos buscado un segundo opinión antes de la cirugía. Ojalá hubiéramos buscado un segundo opinión antes de la cirugía. No parecía que ella hubiera encontrado las palabras adecuadas para disculparse. No parecía que ella hubiera encontrado las palabras adecuadas para disculparse. Si yo hubiera llevado el mapa, no nos habríamos perdido. Si yo hubiera llevado el mapa, no nos habríamos perdido. Me molestó que ellos hubieran dejado las luces encendidas toda la noche.
Me molestó que ellos hubieran dejado las luces encendidas toda la noche. Era improbable que nosotros hubiéramos tomado el mismo autobús por accidente. Era improbable que nosotros hubiéramos tomado el mismo autobús por accidente. No sabía que el proyecto hubiera necesitado más fondos de lo previsto. No sabía que el proyecto hubiera necesitado más fondos de lo previsto. Si tú hubieras querido ganar, habrías entrenado más duro. Si tú hubieras querido ganar, habrías entrenado más duro. Era conmovedor que él hubiera amado a su perro durante 15 años. Era conmovedor que él hubiera amado a su perro durante 15 años. Dudaba que ella hubiera odiado la lluvia tanto como decía. Dudaba que ella hubiera odiado la lluvia tanto como decía. Ojalá hubierais caminado por la playa al atardecer con nosotros. Ojalá hubierais caminado por la playa al atardecer con nosotros. No creíamos que el abuelo hubiera bailado rock and roll en los años 50. No creíamos que el abuelo hubiera bailado rock and roll en los años 50. Si usted hubiera cantado esa parte, habría sonado perfecto. Si usted hubiera cantado esa parte, habría sonado perfecto. Era evidente que la humedad hubiera pintado la pared de un tono diferente. Era evidente que la humedad hubiera pintado la pared de un tono diferente. Me sorprendió que nosotros hubiéramos cocinado tantos platos para solo 4 personas. Me sorprendió que nosotros hubiéramos cocinado tantos platos para solo 4 personas. Si tú hubieras limpiado el filtro, la máquina no se habría dañado. Si tú hubieras limpiado el filtro, la máquina no se habría dañado. No recordaba que yo hubiera lavado el traje antes de la entrevista. No recordaba que yo hubiera lavado el traje antes de la entrevista. Era bueno que ellos hubieran planchado las cortinas para la inauguración. Era bueno que ellos hubieran planchado las cortinas para la inauguración. Ojalá hubiéramos llamado a emergencias cuando vimos el accidente. Ojalá hubiéramos llamado a emergencias cuando vimos el accidente. Dudaba que vosotros hubierais visitado todos los países de la lista. Dudaba que vosotros hubierais visitado todos los países de la lista. Si ella hubiera ayudado con la mudanza, habría terminado más rápido.
Si ella hubiera ayudado con la mudanza, habría terminado más rápido. No parecía que él hubiera buscado una solución pacífica al conflicto. No parecía que él hubiera buscado una solución pacífica al conflicto. Me alegré de que usted hubiera encontrado su pasaporte antes del vuelo. Me alegré de que usted hubiera encontrado su pasaporte antes del vuelo. Si nosotros hubiéramos llevado más agua, no habríamos tenido sed. Si nosotros hubiéramos llevado más agua, no habríamos tenido sed. Era raro que tú hubieras dejado la ventana abierta con tanto frío. Era raro que tú hubieras dejado la ventana abierta con tanto frío. No sabía que el equipo hubiera tomado una decisión tan arriesgada. No sabía que el equipo hubiera tomado una decisión tan arriesgada. Ojalá hubieran necesitado menos tiempo para aprobar la ley. Ojalá hubieran necesitado menos tiempo para aprobar la ley. Si yo hubiera querido impresionarte, habría preparado algo más elaborado. Si yo hubiera querido impresionarte, habría preparado algo más elaborado. Era hermoso que ellos hubieran amado ese jardín durante generaciones. Era hermoso que ellos hubieran amado ese jardín durante generaciones. Dudaban que nosotros hubiéramos odiado la idea al principio como afirmamos. Dudaban que nosotros hubiéramos odiado la idea al principio como afirmamos. No creía que tú hubieras hecho la tarea sin ayuda. No creía que tú hubieras hecho la tarea sin ayuda. Me sorprendió lo que él hubiera dicho en la reunión. Me sorprendió lo que él hubiera dicho en la reunión. Ojalá hubiéramos visto esa película cuando estaba en el cine. Ojalá hubiéramos visto esa película cuando estaba en el cine. Si ella hubiera ido a la universidad, habría sido doctora. Si ella hubiera ido a la universidad, habría sido doctora. Era bueno que vosotros hubierais dado tantas donaciones a la caridad. Era bueno que vosotros hubierais dado tantas donaciones a la caridad. No parecía que ellos hubieran sabido la respuesta correcta. No parecía que ellos hubieran sabido la respuesta correcta. Me molestó que usted hubiera puesto los documentos en el lugar equivocado. Me molestó que usted hubiera puesto los documentos en el lugar equivocado.
Dudaba que mi abuela hubiera venido desde tan lejos para la boda. Dudaba que mi abuela hubiera venido desde tan lejos para la boda. Si yo hubiera tenido más dinero, habría comprado esa casa. Si yo hubiera tenido más dinero, habría comprado esa casa. Era obvio que ella hubiera estado enferma durante varios días. Era obvio que ella hubiera estado enferma durante varios días. Ojalá hubierais hecho las reservaciones con más anticipación. Ojalá hubierais hecho las reservaciones con más anticipación. No recordaba que nosotros hubiéramos dicho algo tan ofensivo. No recordaba que nosotros hubiéramos dicho algo tan ofensivo. Si tú hubieras visto el accidente, habrías llamado a la policía. Si tú hubieras visto el accidente, habrías llamado a la policía. Era improbable que el paquete hubiera ido a la dirección antigua. Era improbable que el paquete hubiera ido a la dirección antigua. Me alegré de que ellos hubieran dado un buen ejemplo a los niños. Me alegré de que ellos hubieran dado un buen ejemplo a los niños. No creíamos que usted hubiera sabido manejar esa situación tan difícil. No creíamos que usted hubiera sabido manejar esa situación tan difícil. Si ella hubiera puesto más sal, la sopa habría tenido mejor sabor. Si ella hubiera puesto más sal, la sopa habría tenido mejor sabor. Dudaban que el invierno hubiera venido tan temprano este año. Dudaban que el invierno hubiera venido tan temprano este año. Ojalá hubiéramos tenido más tiempo para visitar todos los museos. Ojalá hubiéramos tenido más tiempo para visitar todos los museos. No sabía que tú hubieras estado en el mismo hotel que nosotros. No sabía que tú hubieras estado en el mismo hotel que nosotros. Era esencial que el chef hubiera hecho el postre sin azúcar para el invitado. Era esencial que el chef hubiera hecho el postre sin azúcar para el invitado. Si yo hubiera dicho la verdad desde el principio, todo sería diferente. Si yo hubiera dicho la verdad desde el principio, todo sería diferente. Me sorprendió que nadie hubiera visto el error en el contrato. Me sorprendió que nadie hubiera visto el error en el contrato. No parecía que el tren hubiera ido por la ruta habitual. No parecía que el tren hubiera ido por la ruta habitual.
Era generoso que vosotros hubierais dado vuestros asientos a los ancianos. Era generoso que vosotros hubierais dado vuestros asientos a los ancianos. Si ellos hubieran sabido del peligro, no habrían acampado allí. Si ellos hubieran sabido del peligro, no habrían acampado allí. Ojalá hubiera puesto las flores en agua para que no se marchitaran. Ojalá hubiera puesto las flores en agua para que no se marchitaran. No creía que la inspiración hubiera venido de una fuente tan simple. No creía que la inspiración hubiera venido de una fuente tan simple. Dudaba que el equipo hubiera tenido suficiente práctica antes del partido. Dudaba que el equipo hubiera tenido suficiente práctica antes del partido. Si usted hubiera estado atento, no habría perdido esos detalles importantes. Si usted hubiera estado atento, no habría perdido esos detalles importantes. Era admirable lo que el voluntario hubiera hecho por la comunidad. Era admirable lo que el voluntario hubiera hecho por la comunidad. Me molestó que ellos hubieran dicho rumores falsos sobre mí. Me molestó que ellos hubieran dicho rumores falsos sobre mí. Ojalá hubierais visto la expresión en su cara cuando recibió la noticia. Ojalá hubierais visto la expresión en su cara cuando recibió la noticia. No sabía que la carta hubiera ido al departamento incorrecto. No sabía que la carta hubiera ido al departamento incorrecto. Si nosotros hubiéramos dado más indicaciones, no se habrían perdido. Si nosotros hubiéramos dado más indicaciones, no se habrían perdido. Era imposible que el niño hubiera sabido la complejidad del problema. Era imposible que el niño hubiera sabido la complejidad del problema. No recordaba dónde hubiera puesto las llaves del coche. No recordaba dónde hubiera puesto las llaves del coche. Dudaban que la solución hubiera venido de alguien tan joven. Dudaban que la solución hubiera venido de alguien tan joven. Si tú hubieras tenido más paciencia, habrías logrado un mejor resultado. Si tú hubieras tenido más paciencia, habrías logrado un mejor resultado. Me alegré de que vosotros hubierais estado allí para apoyarme. Me alegré de que vosotros hubierais estado allí para apoyarme. No parecía que el mecánico hubiera hecho un buen trabajo en la reparación.
No parecía que el mecánico hubiera hecho un buen trabajo en la reparación. Ojalá hubiera dicho algo más amable en ese momento tan tenso. Ojalá hubiera dicho algo más amable en ese momento tan tenso. Era evidente que el testigo hubiera visto algo crucial para el caso. Era evidente que el testigo hubiera visto algo crucial para el caso. Si ella hubiera ido a la entrevista, seguramente habría conseguido el trabajo. Si ella hubiera ido a la entrevista, seguramente habría conseguido el trabajo. No creíamos que el artista hubiera dado su obra original a un museo. No creíamos que el artista hubiera dado su obra original a un museo. Me sorprendió que usted hubiera sabido mi nombre sin que se lo dijera. Me sorprendió que usted hubiera sabido mi nombre sin que se lo dijera. Dudaba que el mensaje hubiera puesto en claro nuestras intenciones. Dudaba que el mensaje hubiera puesto en claro nuestras intenciones. Si la tormenta hubiera venido del este, habría sido más destructiva. Si la tormenta hubiera venido del este, habría sido más destructiva. Era poco probable que el proyecto hubiera tenido éxito sin financiación. Era poco probable que el proyecto hubiera tenido éxito sin financiación. Ojalá hubiéramos estado más preparados para la pregunta del profesor. Ojalá hubiéramos estado más preparados para la pregunta del profesor. No sabía que el panadero hubiera hecho el pastel sin gluten especialmente para mí. No sabía que el panadero hubiera hecho el pastel sin gluten especialmente para mí. Si ellos hubieran dicho que necesitaban ayuda, habríamos ido inmediatamente. Si ellos hubieran dicho que necesitaban ayuda, habríamos ido inmediatamente. Me molestó que nadie hubiera visto la señal de advertencia en el camino. Me molestó que nadie hubiera visto la señal de advertencia en el camino. No recordaba a qué ciudad hubiera ido de vacaciones el verano pasado. No recordaba a qué ciudad hubiera ido de vacaciones el verano pasado. Era conmovedor que el desconocido hubiera dado su abrigo a la persona sin hogar. Era conmovedor que el desconocido hubiera dado su abrigo a la persona sin hogar. Dudaban que el estudiante hubiera sabido todas las respuestas del examen. Dudaban que el estudiante hubiera sabido todas las respuestas del examen. Si yo hubiera puesto la alarma,
No habría llegado tarde al trabajo. Si yo hubiera puesto la alarma, no habría llegado tarde al trabajo. Ojalá hubierais venido a la reunión familiar, todos os extrañaron. Ojalá hubierais venido a la reunión familiar, todos os extrañaron. No parecía que la empresa hubiera tenido pérdidas el año anterior. No parecía que la empresa hubiera tenido pérdidas el año anterior. Si tú hubieras estado en mi lugar, habrías tomado la misma decisión. Si tú hubieras estado en mi lugar, habrías tomado la misma decisión. Era increíble el progreso que hubieran hecho en solo una semana. Era increíble el progreso que hubieran hecho en solo una semana. Me sorprendió que el juez hubiera dicho algo tan parcial durante el juicio. Me sorprendió que el juez hubiera dicho algo tan parcial durante el juicio. No creía que el telescopio hubiera visto esa galaxia con tanta claridad. No creía que el telescopio hubiera visto esa galaxia con tanta claridad. Si la información hubiera ido directamente al director, se habría solucionado antes. Si la información hubiera ido directamente al director, se habría solucionado antes. Dudaba que el premio hubiera dado tanto prestigio al científico. Dudaba que el premio hubiera dado tanto prestigio al científico. Ojalá hubiéramos sabido que el restaurante cerraba los lunes. Ojalá hubiéramos sabido que el restaurante cerraba los lunes. Era crucial que el piloto hubiera puesto el avión en modo automático. Era crucial que el piloto hubiera puesto el avión en modo automático. No sabía que la tradición hubiera venido de una antigua leyenda familiar. No sabía que la tradición hubiera venido de una antigua leyenda familiar. Si ella hubiera tenido más confianza, habría hablado en público. Si ella hubiera tenido más confianza, habría hablado en público. Me alegré de que el paquete hubiera estado a salvo durante el viaje. Me alegré de que el paquete hubiera estado a salvo durante el viaje. No parecía que el gobierno hubiera hecho lo suficiente para prevenir la crisis. No parecía que el gobierno hubiera hecho lo suficiente para prevenir la crisis. Si vosotros hubierais dicho que no os gustaba el plan, habríamos cambiado. Si vosotros hubierais dicho que no os gustaba el plan, habríamos cambiado.
Era un milagro que el conductor hubiera visto al peatón en la oscuridad. Era un milagro que el conductor hubiera visto al peatón en la oscuridad. Ojalá hubiera ido a ver a mi abuela más a menudo cuando estaba viva. Ojalá hubiera ido a ver a mi abuela más a menudo cuando estaba viva. No recordaba que mi padre hubiera dado ese consejo tan valioso hace años. No recordaba que mi padre hubiera dado ese consejo tan valioso hace años. Dudaban que el espía hubiera sabido los códigos secretos. Dudaban que el espía hubiera sabido los códigos secretos. Si nosotros hubiéramos puesto más énfasis en la calidad, el producto sería mejor. Si nosotros hubiéramos puesto más énfasis en la calidad, el producto sería mejor. Me molestó que la idea hubiera venido de nuestro competidor y no de nosotros. Me molestó que la idea hubiera venido de nuestro competidor y no de nosotros. Era improbable que el animal hubiera tenido contacto con humanos antes. Era improbable que el animal hubiera tenido contacto con humanos antes. No creía que la respuesta hubiera estado frente a mis ojos todo el tiempo. No creía que la respuesta hubiera estado frente a mis ojos todo el tiempo. Si tú hubieras hecho el pedido a tiempo, lo habríamos recibido para Navidad. Si tú hubieras hecho el pedido a tiempo, lo habríamos recibido para Navidad. Ojalá hubiéramos dicho adiós de una manera más apropiada. Ojalá hubiéramos dicho adiós de una manera más apropiada. No sabía que el satélite hubiera visto la formación del huracán. No sabía que el satélite hubiera visto la formación del huracán. Era triste que tantas cartas de amor hubieran ido a la basura sin ser leídas. Era triste que tantas cartas de amor hubieran ido a la basura sin ser leídas. Dudaba que la experiencia hubiera dado a mi hermano la madurez que necesitaba. Dudaba que la experiencia hubiera dado a mi hermano la madurez que necesitaba. Si ella hubiera sabido que era tu cumpleaños, te habría llamado. Si ella hubiera sabido que era tu cumpleaños, te habría llamado. Me alegré de que el arquitecto hubiera puesto ventanas grandes para la luz natural. Me alegré de que el arquitecto hubiera puesto ventanas grandes para la luz natural. No parecía que la moda de los pantalones acampanados hubiera venido para quedarse. No parecía que la moda de los pantalones acampanados hubiera venido para quedarse.
Ojalá hubierais tenido la oportunidad de conocer a vuestro bisabuelo. Ojalá hubierais tenido la oportunidad de conocer a vuestro bisabuelo. Si el barco hubiera estado en mejores condiciones, no se habría hundido. Si el barco hubiera estado en mejores condiciones, no se habría hundido. Era admirable que la comunidad hubiera hecho tanto con tan pocos recursos. Era admirable que la comunidad hubiera hecho tanto con tan pocos recursos. No recordaba que hubiera dicho exactamente en mi discurso de aceptación. No recordaba que hubiera dicho exactamente en mi discurso de aceptación. Si yo hubiera visto las nubes oscuras, no habría salido sin paraguas. Si yo hubiera visto las nubes oscuras, no habría salido sin paraguas. Dudaban que el rumor hubiera ido tan lejos como para llegar a los periódicos. Dudaban que el rumor hubiera ido tan lejos como para llegar a los periódicos. Me sorprendió que el silencio hubiera dado más miedo que cualquier ruido. Me sorprendió que el silencio hubiera dado más miedo que cualquier ruido.